ДаӀват уггар тхо кхаа дийнахь тасаделла де секха ца довлуш баьхнарг. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, тахана Ӏуьйранна хьама яьккхина цхьана эха сахьтехь эцциг жима болх а бина, седа хьадаьхкина тхо. 70 метр хилла седа. Дала мукъалахь тахана иштта и дӀо дукъ де хьала а девр ду-кх тхо хӀинца и лодал дукъ кхаьчна случайга. Цигара дӀа трактор хьалха яьлча, трактор дӀа а яхалур йолчу одик ю. Эцу Ӏели тхо дӀадаханера, цига Ӏела цигахь шайн болх беш цойца. Цо йоккха тракторна уллехь хилархьама хьавеа. ХьавогӀуш шаьш сайн маршрут юха а по новой билгал а йоккхуш, трек дӀа а яздеш хьавеа со. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца атта ду. Дала мукъалахь, хӀинца хье ца луш вукху новкъа тӀе дӀакхетар ду тхо, арадевр ду тхо вукху новкъа тӀе. АлхьамдулиллахӀ, болх дика дӀабоьдуш бу. 200 метр герга хьадаьхкина. Кхузахь аша ю, вала дехьа санна цхьа тӀулг болуш яц. ЙогӀало. Некъ дика хир болуш ю. Онда ю ша. Вала йогӀало, алхьамдулиллахӀ. Коьртаниг и ду. Вайн некъ иштта хӀинца гуш бу-кх дика. Цхьа уровень ю ала мегар долуш. Цхьатерра хьабохуш бу-кх. ХӀара техника гӀазкхийн маттахь аьлча, финишный прямой яьлла-кх. Уггар чолхе участкаш тӀехь йисина, цига некъ боккхуш декъадевлла. ХӀинца тахана и дӀо цхьа тӀулг болчуьнгара декъадевлла, 200 метр сов нарезка а еш, хьадаьхкина. Кхузахь аша ю, далахь дехьа санна цхьа тӀулг болуш чӀогӀа яц. АлхьамдулиллахӀ, дика баккхало некъ. ХӀинца жимма дӀадахча, цхьа шерачу метте арадолу тхо тӀаккха. Дукха хье ца луш, вукху некъа тӀе а девр ду-кх, Дала мукъалахь, Дала аьнна далахь. Некъ долахь чохь хьагуш бу. Долу дуьхьал леш бу, бӀаьсталоман аьтту агӀор хьагуш бу и. Ткъа меттиг а цу тӀе хьаладевр ду тхо, Дала мукъалахь. И долу хьавогӀуш Ӏела а ву-кх. Накъостана. Во, во, Ӏела! Аса вукхун хӀун динера аша? А? Аса хьалха веанчун хӀун динера аша? Аял ес. А? Ӏела! Хьо хьакхаьчча, цхьа 10-15 минот, хьал дӀо тӀулг болчу сехьадевлла дохкар тхо. Дика хьахеца делла, делли? Делла, делла. Делла, ма дика сехьадевлла. Дала мукъалахь. Сложный метка сехьадевлла. Девлла, девлла. ХӀинца ган. ХӀара аша ю кху бухахь. Некъ онда хир бу, яккха хала далахь, ну, яккха бу. АлхьамдулиллахӀ, и ду коьртаниг. Дала мукъалахь. Дала хӀун боху, ца кхана Ӏийша. Дала мукъалахь. ДӀакхойчур ду аьлла хеташ ма ца. ЖагӀа хилла там бу ца дика. ХӀаъ, хӀаъ. Шуьга баккха дац бацци. ХӀаъ. Аллаху акбар. Норма ю, норма. Адам юххе дӀахӀоьттина, я мегиккала. Всё нормально. Б-10 хьалха а яьккхина, юкъана нарезка а йойтуш, экскаваториг цунах пионерка а йойтуш, дӀахецаделла тхо хӀинца некъ болчу агӀо. Алхьамдулиллах. Декабрь беттан 21-гӀа де ду, вайн 12-гӀа арадаьлла, хӀара техника хӀокху некъа тӀе хьакхаьчна-кх, хӀара бу некъ. ХӀокху некъа тӀе довлар вай жима хьатаьӀна хила дезаш ду. Цундела вай и догӀа хьал ца довлуш, масех дӀа а дахана, тӀедоьлча девлла еза хьал. Вай йо меттигаш хьала а девлла, хьа а даьхкина, и суна букъ тӀехь болу баси богӀа а беш, цигаш хьала девлла. Дала мукъ ХӀара хьагуш дерг хьахьаьлги бу, хьехьаьлга. ХӀара цхьорара хьабохуш болу некъ бу. Вайна ша баьккхина хир бу. Вай Ӏалашо кху новкъа тӀе хьаладовлар яра. И кхочуш хилла. Алхьамдулиллах. Вай экскаватор йолчухула. Иштта васа хьавеана кху тӀедевлча аттар да, делахь. ХӀара некъ ваккхазахь, цхьа жима вай дозан тӀехь боцу дела. Вай иштта дӀа а дахана. Метта баси богӀа а беш. 6 метр дехьа ду хьала. Дала мукъ лахь. ХӀара йолуш ду отметка, Ӏеса яхана отметка ю. Вай цунна 13 метр дехьа долуш ду. Декабрь беттан 24-гӀа де ду. Хьала даьхкина тхайн бала дӀаболийна бохуш ду. Иза яьржина шун дарс ду. Йо, тракторан тӀехьа долу дича долчара дуьйна хьа тахана хьадохуш ду. Дог йолуш экскаватор ю. Нарезка еш хьалха дӀайоьдуш. ХӀинца аьшшалчик кхаьчча. ХӀара тӀаьхьара некъ шор беш, шар беш хьайогӀуш бульдозер ю-кх. меттигехь. ДӀо бати чекхъяьллалц долчух тера дора. Аьшпаш тӀе нисделла тхо юха. Далла и дӀо дехьа санна башха къаьхьа де дац кхузахь чӀагӀаллина. ДӀа ма дахало тхо, алхьамдулиллахӀ. Некъ а буххала боьдуш бара. И йолуш йолу отметка. Ӏеласийн отметка ю. Буххала боьдуш бара некъ. Кхузахь иштта тӀе хьал ца довзуш, ца долуш, хьатаьӀна ду вай кхузахь. Шу догӀахь. ХӀара йоккхера блиндаж. Первый агӀо юьсу гӀалгӀай территори тӀехь. И цӀа хьан 30-40 метр вай долчу агӀо сиха ду. Кхузахь отметка чӀогӀа дика йолуш ю некъа царний. Догга хьалавалалц. Хьалаваьлча цигахь отметка сиха йолу хиларе терра, хӀун юкъахула дехьадовла дезар ду, цхьа 100 метр хилар. Билли! Хампаш! Хьалдойла кхо йо некъа тӀе. Дехьа валан вай территори тӀе некъ боккхуш. Дела а йо. Амин. Амин. АлхьамдулиллахӀ, Дала некъа тӀе хьалдийгӀа вай. ХӀара некъ иштта хьабохуш бара, дехьа и удалла йоккха, дийцара, Мухьаммад, вайшимма ма-дийцара, 20 метр сов дехьа йолуш яра. ТӀаккха кхуза лаххула баккха хьажа элира кхин, лаххула вай хьалдойла. ХӀара ю аьлла подъём яц цунна. Хьалхалера боккхачу основной некъа тӀехь шула подъём яц цунна кхузахь, Дала мукъалахь. Кхин дика хир ю хьуна дерг. Дала бохьуна дерг. ТӀаьхьа болх бича. АлхьамдулиллахӀ, вай хьалдойла. Аллаху акбар. Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀан, хӀан, кхузахь хир яц. Уьш ю-кх. Косулеш, сайга, сернаш, я. Уьш хир ю. АлхьамдулиллахӀ. Вай меттиг некъа тӀехь ду хӀинца. Задача максимум выполнена. Кхунах олу-кх. Январь беттан 10-гӀа де ду тахана. Ӏуьйре хьа а даьхкина, тхайн болх беш дохкуш ду меттигехь. 200 метр сов эккхаш хьа а даьхкина тахана. ХӀара хьагуш ерг пограничная зона аьлла трафарет ю, погранцаша тоьхна йолу. ДӀо тӀехь пограничникаш бу шаьш. СДА чохь эцу басах хьадаьлла Ӏадолалуш бӀаьстхи а ду-кх. Иштта цӀенчухула ахь ваьлча, Ӏоми, бӀаьста бохуш котарш лаьттина церан херцарш ю. Иштта аьрру чохь лакха а лаха а кей ю. ДӀо ердийчу лакхахь йисана, вуно лахахь иштта дикка гена ахь ваьлча шунда ю. Экскаватор бӀаьстхи тӀе кхаьчна йоккха меттиг ца йисина. ХӀинца делкъан хуьлуш йолу вайна. Делкъа йина дӀадуьйладелча, Дала мукъ лахь, сарахь ахь довлий, хи тӀе кхаьчна хила дедолу там бу. Далла бохам ца хаьа, иштта хийтам хийта. Январь беттан 11-гӀа де ду. Вай иштта меттиг бӀаьстхи хьадолучу меттехь ду-кх, ду гена дац вай цига хӀинца. Иштта цӀенчухула ахь догӀуш цхьаъ, и дӀо чухула ахь догӀуш цхьаъ, и дӀо чухула ахь догӀуш цхьаъ, и дӀо дехьаш хьадолуш уггар генарниг кхо дика шо кхузахь. Цара иштта меттигахь хи а хуьлий, ахь долуш ду бӀаьстхи. ХӀара экскаватор, меттиг шера. Цхьа 20 шо хьалха гӀазкхаша баьккхина хилла. Некъа кхача шор беш, чу йогӀуш ю-кх. Кхунна тӀаьхьара болх беш, хьайогӀуш бульдозер ю. Шайн цхьа цӀай санна хӀума йина хилча, шайн ду цара цигахь дискаш тоьхна. Хенан хӀоттам хийцалуш бу. ДогӀа долуш ду.